Mayi anga anali ndi mkwiyo waukulu omwe samafuna kukhala nane. Atachita zimenezo zakanika ine ndinabadwira ku Queens. Anthu omwe anagwira ntchito ku Queens 1990 akhoza kukumbukira kuti ku Queens 1990 kunapezeka mwana mu bini 4 June. Mwanayo ndineyo. Mayi anga ananditaya mu binimo. Kumene anapita mayi anga kuja anadzabwera ineyo nditakula nditamba nazali. Atandiba anapita nane kumene wamakhala. Komano nthawi imene amanitenga pamene payi sanalinso ndi ganizo lokuti akufuna kundilera iyayi. Komano kufuna kumalizisa zimene wanaziyamba zofuna kundipha. Kumene kuja anandikumbira dzenje kuti anditsendere kumeneko kwa moyo agwirire ni mchenga. Mwamwayi anthu ena anali akubwera musidya. Mu video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media mumva nkhani ya mtsikana uyu amene adakumana ndi nkhanza zosasimbika kuchokera kwa amayi wake weniweni omubereka mpaka moyo unamududuluza ndi kumukankhira ku phompho kumene akufunitsitsa atatulukako lero. Kodi nkhani ya mtsikanayo yayenda bwanji kuti ifike potere? Tiyeni timvere limodzi nkhani yomvetsa chisoni ya mtsikanayo. Ngati ndinu alendo pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi. Komanso kutheka kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nafe kapenanso malonda amene mungafune kutsatsa pa channel ino ya Factory 265 Media. Tiyankhuleni pa 0884 274 153. Zina yanga ndi Molini Katoleza, ndimakhala ku Mwanza, koma kwathu kwenikweni ndi kwa Vumbwe. Ineyo ndinabadwira ku Queens, koma mayi yanga ndi bambo anga ndokuti anachimisana pa skulu pa chibale kumuzi kwathu kwa Vumbwe. Ndiyeno chifukwa chona kuti akuchimuna ndi akuchikazi anangana za kukwatirana komanso zokuti anthu akhale limodzi kapena patenge dongosolo leni loyenera kuti mwana obwera uja akhale ndi udindo makolo achakhale ndi udindo onse awiri. Komano akuchimuna ndi akuchikazi anagwirizana kunena kuti mimba atavomera koma ana awo asatengane chifukwa ndife amodzi. Zomwe zinapangisa kuti mayi anga akhale ndi mkwiyo waukulu chifukwa anali atakonda bambo anga mosawerengera kunena kuti ndi m'bale. Ndiye anandisunga ndithu nthawi imeneyoyo kufikira nthawi yomwe ine anapezeka kuti ndikubadwa. Ndinabadwira ku Queens ku chipatala. Komano sanavomereze udindo kuti andilere. Anapezeka anapanga chiganizo chokuti anditaye andiphe. Komano kundipha kwawo anakufuna kuti akangondiponya mu bini mu Queens kuja basi wo azipita ni moyo wawo kaya amembe kuti ndifera mmene momo sindizoti wo maganizo anataka koma naye kandiponya mu bini muja. Anandiponya mmenemo mayi awo amene analipo nthawi imene ku chipatala anali ku kitchen kokaphika zokuti wadye. Iwo anapeza mpata othawa nthawi imeneyoyo kumana alowera samaziwa zibanga mpaka anafikira kubwera nthawi anabwera. Ndiyeno akuchimuna anabwera kuti azaoneno mwana amene wabadwa fana atampotenga kuti kuli mwana. Anapeza kuti mayi anga muodi mulibe. Agogo anga ali ku kitchen. Ndiyeno panja no pa gate panja akuti pali panali binipo panadzaza anthu kumanena kuti muli mwana ndikuti ndikulira nthawi imeneyo. Ndiyeno makolo aja anathamikira kumene kuchakaone kuti kodi ndi mzima iwo amaziwa kunena kuti mayi anga sali wochilandira kuti andilandire ineyo kuziko. Ndikuti anala kuona njira zina zimene amapanga nthawi imene anali ndi mimba iwo. Ndiye chimene chinapangisa mwina kuti athamangire msanga kumene kuja akaone kuti mwanayo nduti chifukwa manga sana apeze kodi kuja. Ndiye atasiyamaja anapeza kuti ndine chifukwa cha maonekedwe omwe ndinali nawo nthawi imeneyo ndimafanana ndi makolo angawo komanso nsalu zinadakonzekera kuti andilandirire. Ndipo anatengapo step yonditenga ku bini muja kulembesa settlement ku polisi ndikupanga chisankho choti andilere akuchimuna chifukwa kuchikazi sana kakwanisa kuti antenge chifukwa kumene kunali mzimayi yemwe samafuna kuti ndikhale ndi moyo. Ndiye bambo anga anapanga chiganizo chokalola mkazi kuchikwawa ndikumakhala naye kumandilera ineyo. Chifukwa chona kuti sana kakwanisa kuti azingokhala ndisamala ineyo bambo anga anapita Joburg ndikumangotumiza thandizo kwa akazi wawo amene anakwatira andilere ine. Ndiye anapezekana kuti anali mzimayi wokuti alibe mwana kulamba kulera mwana anali ineyo analitsikana nene choncho.
nde chifukwa chona kuti ino mayi angawa anali akuluko uyu analitsika nako kumene anapita kuja amafufuza kumafunsa kuti kodi moyo wanga kuyenda bwanji. Anamva kuti ndakula ndambopita sukulu ndipo anamva kubwera kuzafuna kumalizisa ntchito yawo yofuna kundipha. Mwina tisanafike kaye kumeneko mwafotokoza kuti anakutengani ndi kumakhala ndi amayi ena amene bambo anu anakwatira. Sindikudziwa kuti mayi amenewa ankakhala nanu motani. Nthawi imene kuti ino ndine mwana wakhanda sindingakhale ndi umboni kuti amakhala ne motani, koma ngati ndinafikapo kuti ndambopita ku sukulu ndi kuti amakhala ndi chifukwa amakhala ne bwino ndinene choncho chifukwa kuti mwana kuti sukhala ne bwino akuchimuna jamaso anali pa nzima iyo sanakandipanga chepa china chilichonse. Ndiyeno ndikupita ndandiyambisa sukulu mayi anga azindikira kuti ndakula kunditengera kuti anandisiya kakhanda ndi andilera ndakula ndipita ku sukulu. Iwo mtima wawo nalibe oyipidwa kunena kuti afuna beba sata ndipha. Anabwera bera limene timakhala kwathuko koma aliyense osaziwa ndikundidikirira panja ndikuchoka ku sukulu ndikumandifunsa kuti mayi ako maziwa ine kumena kuti ni maziwa mayi ako ndi ndani ine kutchula mwe ndasiya ku nyumba chifana mene ndikwaziwa ndeyo anati ayitu mayi ako ndi ndani mayi yako ndine tiyeko kuno ndikunditenga iwo aja mondikakamiza kwalondola kumene iwo amafuna kuti tipite chifukwa anali munthu wankulu anali ndi ndongo ninyamula kumapita kumene anapita nane kuja anapezekaona kuti sanafune kuti akhale nane bwinobwino kumene kuja ndine mwana wang'ono ndimapita ku toilet pena paliponse koma iwo sanafune kuti atenge udindo omachosa zoyipa zija anafuna kuti apite nane ku toilet ngati akufuna kundiphunzitsa kulowa toilet komano ali ndi chonga chofuna kunditsendera toilet muja imene inino ndi treni yoyambira kuona nkhanza za makolo wanga kutengera mumbiri imene amandiuza azibale angawo ndiye atapezekaona kuti akundipitisa toilet muja anamba kunditsendera toilet anthu okumva phokoso ndikuta ati ankaganiza kunena kuti ndikuti ndi ngozi poti mayi anga amandikalipira kuti ndingopita panja pena paliponse kumapanga chimbuzi mwina ndikufuna kuti ndikani ndiphunzire kukhala mtoilet atapita imene mjala ndipulumusi anapita kuti mayi anga alikalikiki kunditsendera mtoilet uja mutu uno wachina mtoilet muja mpomweno anawatenga iwo aja kuti anoku polisi ndekuti national polisi konkuja kufufuza kumtundu kwathu anabwera akuchimuna ndikufotokoza mwana yitu kunyumba anasiwa kalekale munthu yemwe tina anamtenga siti matani siti maziwa kandi munamtenga ndino bwanji mwana mukutenga mwanjira imeneyi komanso nkumaza mpanga nkhaza ngati zimenezi ndeno apolisi anasunga mayi anga akuchimuna ananditenga kundiperekanso m'manja mwa mzimayi yemwe amandisamala uja nkumakhala nawo mayi anga aja chifukwa chona kuti analiwenera kuti anadandaula komanso azibale awo anadandaula anatulusidwa kaberu umene kuja anatulusidwa anapita kandi kuti inenso ndekuti kansinku kakukula anabweranso ulendo wina kuzanditenganso ndichokanso ku sukulu kachikena ulendo umenewu ati anapita nane amakuti kumbayaniku akuti nakhala kwa wiki imodzi imene ndekuti azibale anga akuchimuna aja alikaliki kundisanga kuti ndili kuti iwo nthawi imene ino akupanga nzeru zokuti andichosa bwanji moyo wanga nde ati anaphika ti ndikundisika ti uja ndikupsya motamezi muntiye muja ndiye nkutenga zero kupita kuti akatenge madzi kumasasa mbuyo munono ndekuti ujamiki uja wambogwira ntchito maneba ndomwe anandiona ndili salisali ndomwe anatenga ati mchere achina mkaka kunimwesa poganiza kunena kuti ndadya tamiki mwina kandi wansomba kandi wachani kwa tomato kuti anayikira mwina makoswe sosaziona kuti mayi anga anapangira dala ndiye umboni wa kuchipatala umene unaperekedwa kuti amwana itu anamwati yemwe anali ndi poison anthu ajankutata mwana itu poiti anapasa ni mayi yake ndipo musa amapasa tinatani tinaona anamangidwanso kachikena atamangidwa lendo umenewu akuti panavuta kuti atulusidwe komano anazatulukabe basi ndekuti iwowa adakaloyipidwabe basi kuti ndipezekebe kuziko kuno anakapangaso plani inayo ndibaso kachikena koma yanga omwe aja amene anandudi ndondilera aja amazandiba kutengera inaka makhala ndi maplani chokera patali sizokuti amangonyamuka basi nde ulendo uwu akuti anazatukwana kumutu wana mzimayi uja wasabereka suzi wamene mwana timapangira chani ndipase mwana wanga andilaule zimayi anaganiza kuti ndingowapasa mwana wawo anatenga nkwauza kuchimuna kuti anabwera atukwana nkula izizi ndiyeno mwana wawo ndawapasa mwapasa mwana ibwanji simunatiuze nde kumene anapita nani mayi anga anakakhala nane kwa nthawi yokoneka kuti inali yayitaliko pang'ono kumene kuja kuti anapanga tsiku kunali kubangwe kuli mtsinje wina wake amauti kandilikubula kani mtsinje wanji koma ndikuli mtsinje kubangwe kuja Luchenza kapena Luchenza
ndekuti Luchenza amene anadula Bangwe ndi BCA Luchenza amene domeneo rumene anapita nane anandisenzesa zovala kuti tikachabe kumene kuja tafika kumene kuja anapezeka kunena kuti iwo aja anayamba kumafukula madzi nthawi imene ali nthawi ya chilimwe umati madzi akuvutako pang'ono ndiye munthu amatha kukumba chisime ndikumatani kumatunga madzi timagwisa ntchito ndiye amaganiza kuti amene amaonda patali tamata akupanga zokuti apange peze madzi abwino kuti azichapa kuzizana kuti apanga dongosolo kuti andikwirire wamoyo kumtsinje kuja ndipo anthu aja ataona kuti akaniwa safuna kunga madzi afuna kupha mwana uja umpatso kulira ndizimana aona kuti anafulumiza kuzandipulumusa ndipo anathawa mayi angati sadapezeke atathawa osapezeka ine andipitengaso anandifunsa mafunso ndinafotokoza amene ndimachokera makolo anga bambo anga ndi ndani ndipo alandiroda anathandiziraso kuti adziwe kuti makolo anga ena kwawo ndikuti ndipo anazanditengaso kwathu kuchimuna ndikumakakhala nani komano ngakhale ndinapita kwathu kuchimuna ndikumakakhala ndinali ndinkhawa kuti ine ndamba kukhala chonchimwe abweraso azanditenge akazanditenga ndikuti sindikucha chimene chingazandichitikire chotsatira ndikweni yandichoke ndipo ndinathawa kunyumba kwa mayi anga amene ndimakhala na ubwinowo ndinathawa ndikumaka ndiyenda ndi dziko lapansi tsopano ndinali no gulu la ana amasikini kuyambira nthawi imeneyi chifukwa chofuna kupulumutsa moyo wanga m'manja mwa kholo langa limene linandibereka tatipatseni chithunzithunzi kuti tsiku limeneli limene munachoka kwanu ndikungonyamuka kuti mukuyendayenda tsiku limeneli munayenda motani tsiku limeneli ndinanyamuka poti ndinalibe wang'ono koma ndinayenda wapansi kuchokera kwa Vumbwe kuzafika ku tawuni ndinayenda wapansi mayendedwe omwe ndinayenda no misewu sindingathe kukumbukira ndinali wachichepere ndiye tsopano kufika kuchoka kwa Vumbwe wafika Mulimbi mwana wang'ono yekha zinatha bwanji tsiku loyambirirayi pamene nditachoka kwa Vumbwe ndinafika kuchigumula kumulako kumene ndinakumana ndi abambo ena ake achipostoli ndinakumana nawo mazulozulo ndikangolira abambo aja anandiwuzana kuti tiyeko kunyumba kwanga ndiyeno kunyumba kwako kuja ndinakhalako akazawa anafotokozera ndikuona ndi sinkhumene ndinali anaona kuti ndigone kunyumba kwawo mamawa andipitise ku polisi ya kwa Vumbwe ku polisi kwa Vumbwe apolisi ena anapanga chiganizo chokuti ndikhale kunyumba kwawo kwina kufufuza kwathu sindimafotokoza bwinobwinoyi chifukwa sinali ndikudziwaso bwinobwino ndeno anamba kupezeka kuti anasochera nane kumene ndimapasira mapu anasochera nane napene mbali zina komwe abalanga sanapezeke chifukwa ndinalibe kutheka kuti ndingafotokoze bwinobwino kuti zina langa alo ndikuziwa koma mmene ndayendera kuti ndipezeke kuti kwathuko ndi ndani sinakakwanisa ndeno ndinapezeka kuti ndinagandaso zothawa kunyumba ya polisi yaja ona kuti akunokobe afuna so anditenge akandibwenzerese manja momwe aja omwe akanikona nditetezere ndizikhala mwantendere ndingothawa ndinathawaso nambopitiza moyo wangu choka kwa Vumbweso ku polisi kubwererano kupita ku tawuni ku Bangwe ndinafika ku Bangwe moyo wangu unali moyo wovuta ukuti nimadya zotola ndikuti munthu asagule nzimbe ndikuti uthamangira nsonga ijo katola ndikunaliso ana ena omwe analiso nawonso mavuto awo sindimadziwa kuti iwo apezeka bwanji kuti azipezeka kusakutola zokudya kumadikira kuti ndasira munthu likagwa pogona umagona mabenchi sindimadziwa kunoti anapezeka bwanji muchita zimwe ndalipo gulu ndiyeno ndinaona kuti pogona apa kuvuta ndikwenera ndikagone kuti ndikagone pachalichi apo sindimadziwa kuti pachalichipo pala alonda ndiye ndakagona pachalichi ya service day ina yake kena panabwera abambo amati aine ndi mulonda wapano bwanji kupezeka pano ndiye ndinalo kuti ino kukamba nkhani yayitali sindakakwanisa ndikangolira abambo aja anaona kuti ndikufunika thandizo ndipo akazi awo samakhala nawo pamene popoyi koma iwo anali kakota zikawo kamene amakhala ndiyeno anapanga chiganizo kuti ndizikhala nawo kwa masiku ochepa akazi awo atabwera anafotokoza china chilichonse basi ino anapezeka kuti akazi awo ananditenga kuti anene kuchilazulu kuja mukuziwa kuti mwana yemwe si wako ndiye kuti mwana wina kwangu kutenga kuti tapita mzikakhala naye zosiyana kuti ungamukhale naye kuti unasanga chisankho chokuti ndifuna ndizikhala naye amayi aja amapanga nkhaza zomasonyeza kunena kuti sanavomereze mtima usunakhutisidwe kuti ndingamakhale nawo mwina pali zimene amaganiza kuti mwina ndine mwana wa amunawo sindikuziwa zimene amaganiza komano sinakhale nawo bwino kumene kuja ndiye ndinapanga chisankho choti ndichoke kumene kuja ndibwererenso kutawuni kumene ndinali komanso movuta chifukwa ndikutali ndiye ndinabwerera kubwerera muli bujeni ku Bangwe kumene ndimakhala musika wa ku Bangwe
kumadya kumene kuja movutika, kumagona movutika. Nde tsiku lomalizira limene ndinagona kumanga lomwe ndinapanga chisankho kuti ndichokeko. Chinachitika ndichokuti ndinagona pafupi ndi pa butchala pomwe pamaphedwa mbuzi. Nde ndinagona pa benchi ina imene inali pafupi nayo. Koma sindinkadziwa kuti pamalopo ndi pa butchala, pafupi ndi pa butchala. Ndipo pakati pa usiku kunabwera fisi yemwe anabwera ndikuzandiyimira pafupi ndithu ndikumandifwenkeza. Akapuma mpweya uja ndekuti ndizopatsa kumagwedera ndi mpweya wa fisi uja. Koma sana ndipange na chilichonse ndekuti nthawi imeneyi ndikungolira. Nditatero ndinapanga chiganizo kuti acha kuti ukuku ndiphedwa ndikuthawa nkhazi za makolo wanga pano ndifuna kuphedwa ndi zinyama ndichokeko ndipite kwina. Koma kumene ndimapita sindimadziwa ndimangoti ndipite uku. Ndiyeno ndimafunsa anthu ndikupita kuti nandizarumeye kuti kulimbi. Ndiye ndinanyamuka mamawa ndikuyenda mphepete mwa sewu ndinkati ndiwoloke ndipite mbali ina kubangwe kuja mukamasesereka kuti mwachoka musika muja mukusesereka chonchi. Napezeka kuti galimoto ya bekali inkafuna kuti indigunde komanso inakhala kuti inandigunda aliyesa nkaganiza kuti yandigunda koma sina ndigunde foti mulungu anazapezeka ona kuti wandichepesa ndili pakati penipeni pamateyala. Galimoto ija yadusa ine ndinazuka kumapitira ndi moyo wanga. Ndipo anthu ananena kuti izi sizachitike munomu ndi mulungu. Mwanayu akuyenda mmene akuyendera koma mulungu akumutani akumulonda ali naye pamodzi. Zimene sinazisamale kwa ndinali ndikulingalira za mmene moyo wanga ukuyendera zimene ndakumana nazo zilo za fisi zija. Ndimangopitiriza kumene ndikupita. Napezeka kuti ndili kulimbi kuja ndinakhalako kwa miyezi ndithu komano chifukwa chokuchuluka kwa anzanga amene timapempha umapezeka kuti chokudya chikangoti chagwera pansi chotola samaziwika sizikupezeka zokudya. Naona kuti ndichokeko ndipite ku taoni ina kumene ndinaona sewu watala kumene umalowera mbali zina pano pamene uko ndikusochi ine ntame simadziwa ndikusochi. Ndiye ndikuyenda nditaulowa sewu bwinobwino ndikuyenda ndithuka mtunda kakatali nakumana ndi galimoto imeneyi inandiyimira ndikundifunsa kuti mukupita kuti ndene nayanga ndikupita kuti ukupita kukuziwa. Nenati ayi sindikukuziwa. Sikukuziwa chabwino. Komano apatu ndikamafotokoza sogoleri muzidziwa kunena kuti zinthu zina zimene ndikufotokoza zina ndinamva zina nzoti ndimaziona ndi maso anga. Chifana kuti ino mayeji pene panakukula ndikusinkhuka. Chabwino. Ndiyeno ndinapezeka kuti ndinaya sindikuziwa kumene ndikupita koma ndikufunika nditachoka kumene ndikukhala kupita kuti umakhala kuti ndiye ndinalibe choti ndingafotokoze ndi funso limenelo. Ndiyeno anapezeka ona kuti anandiuza tachiyeko kuno galimoto imene munali yazibambo kwa nafolo anakandisegulira kumbuyo kwa galimoto yawo kunali anthu awiri omwalira. Ndiye anandizala anthu amene wawo ati apeza kumene kutaniku ukupitako aphedwa kumeneko. Ndiye kuti anthu amene anaphedwa msewu wa Malawi House pano pa anamanga Malawi Housing Forest nali forest ngamapita kusochi. Anaphedwa kumeneko. Ndiye anandizoona kuti pano patiyeko kuno ananditenga galimoto muja ndiye anali pa polisi ya Palindi. Polisi ya Palindi imeneyi ananena kuti ineyo jamujenizi polisi amene ampeza nthawi imeneyo anapanga una kuti kuwofani kunazaza sitinganene kuti tikupasani malo kuna kuti mwana ayi tipaseni chikamusunga inuyo mutengeni. Azomba chanakana kuti timutenga bwanji mwana kuti angopeza pansewu inuyo kaliboma ntchito yanu. Ndanati ayi ife tikupasani chikalata chokutsimikizani kuti mumutenge mukakhale nemo ufulu kuti pasakhale chovuta china chilichonse. Azomba chifona nata akakamizidwa mwina ndi mulungu anakakamizidwa anavomereza komano anapanga chiganizo kunjano kwa nsewu komanso kwa polisi kuja kuti kazi tikantenga mwana chene mmakomo mwathu akazi athu mmodzi mwa ife iwe ine azanena kuti mwanayu ndiye kuti tamutola kwina kwake kapena ife tamutenga kwa mkazi amene munakwati nyanyalira amene napeka mimba kwina kwake zokuti mwanayu tangompeza ndi kumutenga kupanga dongoseri sangatani sangavomereze. Ndiye mwati tipange pamtiye cheneni kwa mfumu ananditenga kuti anene kwa mfumu akusochi komwe ndinagonako masiku awiri. Ndikagona mmene kuja mfumu aja anapanga chiganizo kuti aitanise msonkhano kukonza kupezeka anthu ena akutekera amene angavomereze kuti andilere. Komano mulunguso mu nthawi iyi analipo nane limodzi chifukwa kulimbi kuja kubangwe kuja kulana mbirimbiri omwe dongosolo limene limenda pa moyo wanga wa ine silimawachitikira ngati limene limafunika kuchitika papali lokuti ino wina kupereka kalata kwa poli kucheni kwa munthu kuti mtendere mzikamulera wina kuzati tene kwa mfumu nawo abwese ganizo kuti tipangiseni msonkhano kuti tione kuti amene angakwanise kwate akutenga mwanayi azikamulera ndi ndani. Ndipo msonkhano unachitika anthu aja anabwera
panapezekadi amayi ndi abambo omwe anavomereza kuti anditenga azikandelera. Koma amayi abambo amenewa, abambo ankangokhala koma amayi anali asing'anga amatchuka kuti asala. Kalero asala asing'anga asala ku Sochi, kuphira Sochi ngati munamvapo. Ananditenga iwo aja ndikumandilera. Akumandirera ndithu ndinali thupi lonse ndi zilonda zokazoka muzi wa makhalidwe mmene ndafotokozera. Ndinali moyo uja kuti ino ndinayenera kuti achite kuyambira 7 kundisamala mbali ya khungu kufikira no kumbali ya zakudya mthupi mwanga. Nde zonse zija anakwaniritsa, ndinakhala munthu bwinobwino, basi ino ndinayamba kuoneka kuti ndine mwana. Ndinakhala ndithu kwa nthawi yayitali kumene kuja. Ndiye chifukwa pakhomo pawo ndi asing'anga pa mabwalo osiyana-siyana panazabwera munthu wina yemwe anandizindikira ine chifukwa cha maonekedwe yanga ndimafana ndi mayanga. Ndanati simolini uyu. Iwo aja ndikuchoka apo kunyamuka wambothamanga kumabwerera. Sana ndiyeso ndimankhwala omwe anabwerera aja. Iwo aja anakauza mayanga kuti mwana wanu anasowa kalekale uja, sanadziwa chifukwa chimene ndinasowera amayiwa. Chifukwa anakakhala kuti anaziwa, anakamba afufuza kuti ndapezekako bwanji. Koma iwo anangobwerera ndikauza mayanga kuti mwana wanu anasowa uja ndampeza kwa asing'anga ku Sochi kusala. Nde amayi anga sanabwere kumene kuja mwamtendere kuti azavina chitika ndi chani monga akudziwa kuyipa kwawo. Ayi, anakupita ku polisi andibera mwana. Apolisi kubera ni mwana nkubwera ndi aputi pagali moto kuzatenga amayi aja, abambo aja ndi aje ineyo kutonse kupita ku polisi ya Mulimbi. Tilafika kumene kuja makolo anga anapezeka kuti akuchimuna akuchikazi ose anabwera kumene kuja, komano awawa amandisungawa kuti atamangidwa. Ndiye kuti ndakhaso nawo zaka zambiri ndi chikondi chimene ndimakumana nacho ndimene ndinafikira ndinali okuti sindinakakwanisa kunena kuti makolo anga ndi awa amene ndimawaziwa anali amene anandilira pamene pawa. Ndifanira ndira kuti amene nditatsinkhuka kwambiri nditakula. Ndiyeno kumene ndikuchokera ndimangoziwa nena kuti ndapezeka motemote koma mbuyo musindikuziwa. Ndipanga bwanji mayi anga bambo anga ndi awa. Koma amene ndikuwalozawa ali munseru. Apolisi anawazunguza munthu kuti bwanji mwana yakusankha amene mukwati ndikuba mwanawo. Bwanji sakuloza imwe amene mukuti ndi ayinyaka ndani amwana. Ndi pamene akuchimuna ndi akuchikazi anavomerezana kunena kuti ife tikufotokoza nina yonse chinatani chinachitika. Ndipo mwana yamba kuyala nkhaniija kuyekera pachiyambi kuti ndiziziwa kuti makolo angano anatira kuti ndizipezeka kuti ndakhala moyo sokonekera. Ndeno apolisi atamva mbali ya kuchimuna ndi kuchikazi anaona kuti asing'anga jandakazawo ndamunawo ngosalakwa akuyenera kuti atulusidwe chifukwa tolapisa ni mayi anga analowa musero. Komano pa nthawi yowatulusa anapezeka kuti anagamula apolisi aja kuti mwanayu akuoneka kuti makhalidwe anu mene mumafotokozera ndiyo kuti simukhane bwino mbali ya kuchikazi. Ndiye ndigawa kunena kuti mwana ingwanonse mwana yakuti abambo ake ndi awa kunena asing'angaso nawo ali ndi udindo khane mwana isipanda amene akudziwa kuti ndi kholo lawo. Ndiyeno azipita kwa asing'anga azikakhala mwezi, kwa bambo ake azikakhala mwezi, kwa mayi ake azikakhala mwezi. Kumene angakhale bwinobwino mwanayi asankha kokhala ndi ndani ndiye molinga ndi mmene amakhalira nani. Napezeka kuti ndinakhala kwa bambo anga bwinobwino 10 yoti ndipite kwa mayi anga inakwana. Itakwana 10 yopita kwa mayi anga anapezeka kuti anandipanga nkhanza zija zonena kuti nthawi imene iso ndinkona ngati mwina mmene amapita polisi umakalira unena kuti andibera mwana ndimaona ngati anasintha. Anapezeka kuti anandimenya ndi musi chifukwa kuti ndikati kuti ndikoleze moto. Ne pamene paja ndinadumpha ndikuthawa kumene ndinathawira msija la muzi wa bambo anga. Koma kozindikati wa bambo anga kuja abwera azandipeza ndikuyenera kuti ineyo ndibisale. Ndiye kuti nali nthawi yozala chimanga ija tizitsamba mutchire mujeni gwafati tijani tinali taphuka masamba. Komano pamalo pomwe ndinabisala ndi msewu panali pamalo poyera kwambiri koma ndimafunanso kuthokoza mukuti pamene popo sanakwanise kuti angandione. Koma ndi chisamba chomwe chinalili ndinakwanisa kubisala anthu ndikumadusa kansinkhu kangakosa magaona koma ine ndinaliwoneka kuti ndiwantali kusana ndi pamene ndinabisalapo. Anthu amunda ina anangoti potengera kuti amaziwa anangoti mwana uyu akangoti amugwira ndiye kuti basi wafa. Anangoti ngati sana ndione aliyense anangokhala chilili m'maminda kumadikira kuti chichitike ndi chani. Ndiye manga anadusa analemba nganyiza ndisake sana ndipeze. Iwo achene ndimangoaona atabwerera ulendo wamene amakandisaka uku ine ndinavumbuka pamene ndinabisala paja ndikuyamba kuthamanga kumene ndimathawira sindimadziwa kuti ndikuti koma kwathu kavumbwe konko. Kutsogolo kwake nakakumana ndi msinje umene uwu atsogolera napezeka kuti unali wodzaza ndi madzi
okuda kuti novula kuntunda kuyatani yabwera ndipo ndinamba kulira kuti pamene patu mayi anga ajanditani andipeza akakauti mtima ofuna kundipeza uja alina udomena jefasanga give anditani andisaka ndiye ndinamba kulira ngumadambira kuti ambuye munandilengeranji dziko lapansi tonani ndili pano ndikuthawa kusogola kwanga kupezeka mtsinje ngati ndilumpha bwanji ndiye ndinayimabe pamene pajampana maji aja anapitola namba kumaphwera pang'ono anaphwera mooneka kuti mwala wina umene amaolokera anthu padera limene lolo ndiye ndinalimba mtima koma kumene kunachoka kulimba mtima kwanga kuti ndingalumphe pamene popo sindakudziwe koma ndinapezeka ndili kutsidya ndinali miyala yapatali patali koma mulunguso amangoyenda kutsogolo kwanga ndiye ndinapezeka ndili kusidya ndadumpha m'madzi muja ndinayima ndikuyang'ana umene ndikuchokera kwaona madzi nona kuti apatu pachita chisomo ndinapitiriza ulendo wanga ndinakatukira kuchigumula matira kuchigumula chechi kuchokera ano ndikuti kwa Vumbwe pali forest yake imene nalowa pachigumula chechi roja mkatikati umu muli forest imene mwemwe ndinatulukira tukira pasikapa ndikafika amene mujandona kuti ineyo ndikuyenera kuti ndibwerere kwa amayi omwe aja sing'angaja ndinabwerera kwa amayi asing'angaja ndikafika kumene kuja popeza kundiziwa sana vutike ndikundifunsa mafunso kuti chani anangondilandira monga mwanemwe ndiwawo kati kumakhala nawo ndikukhala nawo anapezeka kuti waja anapanga dongosolo lokuti kumene amakhala kusochi kuja mizimu yawo zaona kuti achokeko apite kuzalewa ako anatapita kale atapempha malo kuzalewa kuja okuti apitazigwira ntchito yawo ya using'anga ija ndiye ponyamuka kumene kuja anangonitenganso ndine ndemwe umapita kuti kumapita azibalangaso satani osauza winalenso osaziwa unali ulendo wa pagali moto babasi sindinaziwa kuti ndalowera nseuti ndatulukira nseuti nango zindikira tili kuzalewa ndiye ndinafika kono ndili wachichepere ndakulira kuzalewako ndiye kuzalewa kumeneku kunaliko kuti ino step eno yoyamba ano ya mavuto ono akusoyena akuyambikaso malomwe kuti ndikhale mwamtendere amayi aja anayamba kumafuna umapeza phindu uno kwa ine chifukwa chondilera kumene anakhala kundilera timalima kulima kuja kwakuti kuzuka pokoloko mwezi ukuchera muja kupita pa ndime kumakalima ndiye kuti kusogolo kwa ndime yathu amayika mtengo amene salima nkufika pa mtengo umenewu ndiye kuti kusikulu satani kusikulu sapita ndiye kuti timayesa kuti tilime tikafike pamene pali mtengo paja tinalipo ana folo mwana folo amene timazunzira kwambiri tinali ana awiri ndi mtsogoleri wathu wachitatu amene analotana ndi mwana kale ndiye mtsogoleri chamaonesa kuti chimene alamulayo aja ine iferi satani kodi tisalepeti kwanilise mwina tisanapite patali kwambiri mwanena kuti kumunda kumene kumakhalako anthu folo ana inawa ndi ana amayi amene amakusungawa kapena anangotenganso ndithu ana ena nkumakhala nanu limodzi chabe mwana wina ndineyo mwana wina ndi abambowo aje mwali awo anamwalira anasira mwana wamkazi anamutenga makhala naye mwana winayu amayiwo amene muti ndi wamkulu tsogoleri amayiwo akulu awo anamwalira anamulera okha pano kufikira kuti anachembedza khala ndi mwana winayu anali mzukulu wawo ndiyeno timapezeka una kuti tikulima ndimeje tikamatiyeso amene paja amene wafika osatiso kuti ulime zafakafaka ungopalasapalasa ulime zadongosolo mukasiso pamene ayika mtengo paja munyamuke zira ku sukulu koti mapita osadya kungonyamuka ndime muja ndekuti kufika panjigo paja ujiga njigo uja kuusiya kaye kuthama kwasuka mwendowu ujiga njigo uja kuusiya kaye usuka mwendowu mafuta ozola kulibe chovala chinali chomwe chopogona chomwe chokumunda chomwe chokusukulu uniform tinalibe ndiye kunali kucheda ku sukulu kwa deile kokuti tinapasidwa zibalo apolisi aujeni aphunzitsa jandi kutopa kuti pasa zibalo timaphunzira pamaliza kamba sukulu pazalewa ndiyeno chifukwa chokunena kuti ndimadziwa amene iwaja amachitira ndakupane pano ndikukundakula ndikudziwa amene akuchitira pakabwera munthu odzafunisa mankhwala chamwina ampanga ajimiti ndi azibale ache akafuna kuziwa kuti kodi pakhomo pa ana amene tipo pamene pa ndife ndani kapena amaona kusiyanisa amene timakhalira kuti pamakhala tsanko akafunsa amayala nkhanija kwa wina aliyense mwana ameneyu ndinangomutola kujeni ku blanta yaku kuteko phindu lake sinimaliziwa ndiyeno amene yuyu amayala ano nkanije kuti imene kumenda chokera konse mtu jaziwe ndekuti amene jakachira akapita abweraso wina afotokozere amene jakapita abwera wina afotokozere ndiye kuti anthu aja amakhala kwa ine
kwambiri kumakhala nane pati kwambiri wenda maniza kuti yani zanga uzive mpera mkanga paja kumene kuchokera ndi moyo wako chicho samaya atitani atiuza komanso ngakasa ngatiuze timaona mmene mumatani mumakhala timakhala mosiyana ndazi zako enawa ndiyeno zimakhala pene pachapo ndikukula komano ndikukula so mmavuto ena omwe chabwino ndi moyo komano ndikukhaso mwankhaza ndiyeno ku skulu kuja anapanga chisankho chokuti asamatigwiritse chibalo tizikalowa nthawi yonse ndinali ntamuuza mmwezi maphunzitsi kuti inetu kuchedwa ku skulu ndi mabwera kuno sicholinga changa koma kunyumba jera amatizoti tizamba tagwira ntchito zimene zimakhala zoti zigulitsa nthawi deire ndiyeno sikudziwa kuti no skulu yo ndipanga bwanji ndi ananena kuti abasi zingobwera ndemene ukakwanisa kubwera nkhani ndoti uzionesa kuti walowa chani pa tsiku walowa mkalasi okay navomereza ndikumapita ku skulu koma tikachoka ku skulu kuja tikabwera ku nyumba sizoti timapeza chokudya ku nyumba ayi timapeza kuti anthu aja aphika nsima aja amene wayambirira kufika wawamba kuweruka akoleze moto aziphika azinzake omwe akubwera azizathuana awiriwa akamabwera pa awiriwa anali ang'ono ineso nali wang'onoko ndekuti nkhani ntchito za madzi zinali ndi ifeyo atatufe anyamuke atenge bigidi mijeni mazigubu za madzi apita akatunge madzi ndekuti pobuwa mija peza nsima yatani nsima yapya tidye nsima kongo amaza kudya nsima palibe kupuma tachoka kumunda tambira ku skulu yoka ku skulu kuyamba kugwira ntchito kuvunga madzi kudya ulendo kathirira kudimbako kumakhala nzimbe yosatha dzinja chilimwe kumakhala nzimbe kuti ayi ngati iyi ya chilimweyi mukuchita kuzalewa ndi kwa dzuwa koma mizimbe imene yesu akhala ngati kuli dzuwa imakhala ndi chonde kuti timakhala kuti timathirira madzi nthawi ya chilimwe chija kumakhala mpiru tomato zomwe timathirira tokhala ndi pamutu pathu ndiyeno tikaweruka kumunda kudimba kuja kupita ku nyumba ndekuti titunge madzi mudramu muja tinasiyiza njira imodzi tidzazise mudramu muja titsuke mbale ndekuti kulibe kusamba kungogona pamene mukufuna kuti mugone pamene muti kunja kufuna kuziyera ndi pamene mukuti tiye ndizilani kuti ndizilani umunda moyo umene uwu atsogoleni ndinakula ndikukhala ndi nkhaza ngati zimene zozo za mmachitidweno au moyo wanga zomwe zinandipangisa kumabisa kuti ndikazangoti ndakula ndekuti ndizapange za skulu ndiphunzire ndikaphunzira mwina mwake ndizapeza kuti mwina mwake ndakhala pena pake nanenso ndatola ena ake ndasamala kubwezera pa chimene Mulungu adandichitira ku dziko lapansi ndiyeno maloto anga kuti ndiphunzire anakanika chifukwa chona kuti amayi aja anali ndiganiza kuti ndikangokula kuti azindiro ndatha msinkhu ineno andikwatiritse mamuna uja akandikwatira iwo aja azipeza phindu aziyagulira chani mumadziwa makolo adyera zimene akufuna ndiye ine ndimamva mwa anthu zimene amanena zija ndiye nditatha msinkhu sinafotokozere kuti ndatha msinkhu kufikira okha amene atazaziwa nditazionongera ndekha ndiyeno atazindikira kuti ndatha msinkhu anandipangira program yoti akandisiye kwawo kudeza anandipasa mazira inali fetereza mpunga inali nyengo ya zisangalalo kuti ndipite nazo kudeza kwa amunawo mwana apita umene kuti akalime mbatatesi ndapita umene kuja inali ndaya holiday ndikuti ndikamasegulira holiday kamate ndikamasegula ndikhandira nani ndikabwelera zoti waja panga program yoti ndikakhale kumene kuja ndikapeze mamuna ndikakwatiwe kuti kumene kuja anthu asegula skulu ndi Sunday 7 anthu asegula skulu komano ku skulu ine sindikuzatengedwa kuti ndikapindikapire ku skulu ndamene waja abwera umene kuja kumapitano mmakomo momene muli achinyamata saizi yanga makomo mwawo makanata mwali ndabweratu ndifuna kuti mwana wanu akwatire mwana wanga akwatire mwana wanu motani akuti ayi mwana amene yutu si wanga iyayi mwana amene iyi ndinangontola ndamulera ndiyeno ndifuna kuti akwatiwe ni mwana wanu akatero azilima ndizizatenga zinthu zina ndi zina zimene ndingamapeze ngati phindu ndiye makolo ajasinawa makhala ndi jealous kuti ndapase mwana wanga amukwatire mwana wawo iwo azatenga phindu ineyo kono kwa mwana wanga sindimafuna phindu ndi anthu aja mabwera somazauza ine kuti amayi ako anabwera nazati penaso azichemwa ali ake anyamatawo pakhomo paja mabwera mazandiuza ndiyeno ine napanga chiganizo kuti awasanabwere kunoko ndi cholinga chokuti ndizathandize mwinawo tiyapetereza munda kapena ndizasiye zinthu zikuno anafuna ndi moyo wa upandu ndiyeno zimene ndingapange pano ndikhale chete koma ndipange maganyu olima ndinyamuke ndipeze chani ndipeze transport ndibwerere kuzalewa kumene ndimakhala ndiye nthawi imene ine sindimadziwa kuti sikana mtsogoleri wathu uja wakwatiwa wapeza mamuna kumene uja ukuno ndakhalero nthawi itali kudezako pafupifupi chaka ano tili kudeza ndilakhala kumene uja
napezekana kuti ndinapanga ganyu olima kukumba mbatata minda mwa anthu kukadzana onyemba madimba asine ndikupeza ndrama kunyamuka kuti ndikutani nechikoso chothawa nachoka kumene kuja kukakwera basi kupita pazalewa ndafika pazalewa poti ndingafikire sopano kulibe mai anga kulibe bambo anga kulibe naliyese amayi atenda wakundikana akanimemera chiwembu uku ndifikira kuti napita kwa m'bale wanga uja sikana amene alitsogoleri wathu uja kumudandaulira kuti ine amayi itu nditenga pano pita nene kumuzi sana pita nene chomwe chokuti ndipite pata ndipe madala kumunda komano amafuna kuti akandipezere mamuna kumene kunditani kwadiwe nde inezo kuti ndingakwadiwe sindikutani sindikufuna chomwe ndikufuna ine chokuti ndiphunzire skulu ndisakhale pena pake ndisasamaleso ena awiri kanda atatu komano sindikufuna kuti ndisakhale mmene ndilimu komanso ndisakhale ni mbiri ndikufotokoza mbiri yanga ndili pena pake ena anga zilingepo chitsanzo ndiyeno m'bale wanga jana yanka kuti ine ndavomera koma uziwa kuti mamuna anga amene ndakwatiwa naye ndiovutika sindikhupira kuti angavomere zikhala nayo komanso tizikhala moyo vutika mbali yachisamaliro tipanga bwanji ndena muzara usadandaule zomwe ndipanga ine ndizipanga zomwe timapanga tili ndamazija umapanga chani ndeni namuzota so maziwa inetu ndimati makope timagula tokha ana timagula tokha timatola nkhuni zija kuzibisa kumphambani kunjira angamati zusa kuti tipite kumunda muja timakhala kuti tapita kale kusika takagulisa mtolo wa nkhuni kuma restaurant timagulisa nkhuni kumene koko mdanda kuza uja mapitisa nkhuni zakagulisa ndamazija magula kope cholembera kumasunguza makona chosa maziwa chifukwa olodindo otengapo kope kuti gulya kope sanakhale nawo neja timagula tokha nde mkulu anga iso samatani samaziwa timapanga zimezi nde namululira kuti makope niwapezeka nawo aja timatola tunkhuni kumakagulisa koma ndifumu maziwa nde pano pandisiwaso nkhuni zomwe zija ndizigulisa ndizigula makope mafuta ozola ndizipita kuti ndizipita ku sukulu mamuna wako ndi usatani kodi usadandaule komanso ndiniganizo ndifuna kuti ndipange ganyu munda ndilime ndikalima tizithandizana tizidya chimangacho komano ndimafuna kuti ndizipita bizinesi uzipanga bizinesi yanji nde namuza kuti ndikira uwona nde ndinatola nkhuni zochuluka zomwe ndinakagulisa ndinagula mafuta ophikira ndinagula nali soda ujeni sugar nalima munda nalandira bigila chimanga nakagayisa ndikuyamba kupanga bizinesi ya akadyabwerere mwina akadyabwerere ante namaziwa zija sitali zimakhala zangayiwa zija ndizimene ndinkayamba kuti ndiyambe kugulisa nde ndinapita ku sukulu kapempha kwa aphunzisi Saturday 7 kuti aphunzisi ndinasiya sukulu pazifukwa izi ndiyeno ndabweraso ndifuna kuti ndiyambire sukulu koma ndibwera ndi bizinesi m'manja ndikakhala kuti tili mkalasi bizinesi anga ndizisunga ndikakhala kuti pa break ndizigulisa kuti ndiramayi zindithandizikira mu zinthu zina nde aphunzisi sanakani anavomera ndinayamba kupita sukulu panatha mwina temu yoyamba inatha ndikupita sukulu kucha yachiwiri amayi aja anazindikira kuti ndili kwa mwana wakulu wawoyo anabwera kumene kucha ine ndili ku sukulu simuzonyera chilichonse ndikutenga zovala zanga ndikukaziponya kumphambani ndi pakantunda ndi pamene pali nyumba yakepo ndi pamene palowera msewu wopita kunyumba kwakeko pali kantunda anakaponya mpambani kumeneko kunena kuti akangobwera pano usamulandirenso ngati kuti mwana wakulu wangadi ndinakulera akulu anga atamwalira nde usandipangise kuti ndizikukumba amene pakhopako pano akabwera sataniso asafike fa wathawa kwati wakudetsa iye uja sanapenge chisankhonekana nkhala chiti fana yakuzoti ndikovuta ine ndabwera ku sukulu ndinamva ndi anthu kuti zovala zako zili msewu ine sodatola kumkaniza ati ukatole wekho zipita kwanu ndizipita kwathu ndikuti ndekuti kwathu ndayiwala sindikuziwa pene pono ndakulano kwambiri kwathu sindikukuziwa minibasi kuti ndingamalondole kuti ndikuti sindikuziwa ndipanga bwanji ndinachopano pamene pajatola zovala zanga zija ndikulira kumapita ku msewu ku 10 off kuzalewa kuchokera msewu wali sungi timakhala msewu wali sungi mwamapita kuti sungi kuchanga ndimakhala chilunda chimene chichi ku training unali pakatunda abe ndithu pazalewa paja ndili munjira ndikupita kunsewu ku trading iku komando ndilibe chiganizo kuti ndikapita trading ndikakhala pati kodi ine ndikapita kunsewu trading ndikayambiraso moyo uja ndinali nawo ndili mwana uja kodi nanga ndikapita kumene kundikatani nde kuti misozi ikungosika pamene pakumana ndi mtsikana wina wake amayi yake ndi bambo wake timakhala dera limene tikuchokali kuntunda kunono kumene kuti kucheni kusewali sungiwu anakwatiwa ndi nyamata wino ita nyama minibasi uzalewa ku trading ndiye banja lake lavuta akuita kwa mayi akatani akaforokozera ndipo mwino anakumana ndi ine ndikungolira molini bwanji
ine ndikufotokozera kuti ndikuchoka school ndangopeza kuti amati ngazovala zanga azaziponya kumpambani kwati zipita kwathu ndikene kwathu ndikuti kuti amene mazoti ndi makolo anga ndiwo koma iwonso amakhala mu daily akulengeza nkhani zondikana kuti sine sakundira sakudidzwa pano uyu wanditenga akundisunga ndikupanga koma sikuti angondisunga ndikuzithandiza mwanjira zina ndekha akubwaso ndithamangisa sindikuchoni ngipange bwanji ndetsana chanata pasavute ine ndimapita nkauze mayi anga zimene apanga amunanga tiye tizira kuti tizipita ku nyumba anitengera ku nyumba kwake mene muno ku nyumba kwake kujakula amunake ndi nzawo ndiye ku nyumba jatitafika napeza kuti amunake ajakuka kubafa nzawo ali mnyumba amunaka janamba mulusika iye uja kuti ukuzataniso anata itakumana ndi bale wangayu koma kwene kuti alibe pokhala ndifani kumusira zovala zake zimuli mnyumbamu ndikatele ndibwerere naye kuti ku nyumba kumene akuchokera nanga ndingamangoenda naye zinthu zizili m'manja nde anatiwoza bwino nde zimene timankhwana zimene kuti nyamata mzake wamamunayo ali nyumba ine sanandione atamva zimene zoti munthu afuna usungisa zovala sangamaende nazovala m'manja anati ukoti andione anandifuna munthu anandikonda nyamata uja atandikonda nyamata uja nina kuti mwamu kodi chikuchitika pamene pandichani nanga muli naye ndani ndiye nzango chadeforokuza nkhani cha mwachidulu kuna kuti awu yamuthamangisa kwawo koma kwawo kweni samakutani samakuziwa ndiyeno makulu akafuna kuti akwatiwe koma iye akutani akukana afuna kuti akwatiwe ndi akukane koma makane banja ndikukwatira ndine ngati zocheza ndiye namuzota ineyo sindikufuna banja ndifuna kuti ndizipita ku sukulu komano pano pali mmene zilili ku sukulu ndingapite bwanji popanda pokhala china chilichonse ndingakwaniritse bwanji kuti ndipezeke ndipita ku sukulu ndiye chanena kuti abasi za sukulu zisiye ndikukwatira ndinalibe chisankho china chilichonse pa nthawi imeneyi chifuna kuti uyu afuna kuti andikwatire andipase malo okhala awo afuna nditakwatiwa kale ndi kale ndiyeno ine ndinavomereza muna kuti okay chabwino koma sizingangofika kuti ndikwatiwe fine ndi mwana ndilongoso la banja sindikuliziwa kuwena kuti tikambirane kuti sabwanji mzanga uja bale wanga amene tikuti abwa nyumba kwakeyo anamuza kuti ndiye mungatengedwa kwanu apite kwawo ngati zichilika tsiku lomwelo ndanati zimene sizophweka kuti ngapange tsiku lomwe lino lelolo tiye ndikhala nayi kunoko ine ndipange dongosolo ndikatenga azibale anga tipite nawo kwawo tikaonekere ndimutengezani kuti ndizikhala naye nyamata yati sanachedwe anapanga zimene ziza koma sanali nyamata anali nyamata kuti anakwatirapo mkazi wake anathamangisa banja koma iye sindimadziwa anathamangisa banja kumapita kwawo iyo chakumakhala ngati patala ndiyeno anafuna kuti no akhale ngati kwasintha akazake akwatire no ine pa zimene anaona ndi akazakewo koma ine ndinazaziwa iye chatandikwatira kale nde anakatenga anthu kwawo ndikubwera nawo kuti kunyumba kuja kuzanditenga ine kuti tipite kwathu kuja koma kumene kuja anatithamangisa ineyo akuchimuna aja tonse mwabwera zatani kuno munyamuke mutipita amene silimanziwa kwawo mfuse bwinobwino akufotokozerani tidangontola nkhani ndi ayitali tiloleni kwa lero timalizire pamenepa ndipo tipitiriza mu video yathu yotsatira kodi nkhani inatha bwanji osewala kuti pano tikuyankhula mtsikanayu moyo wake wafika pamalo amene akufunitsitsa atatulukako lero lomwe kodi zinthu zafika potani tikumane mu part 2 yomwenso ndiyomaliza ngati ndinu alendo pangani subscribe kuti tiziyendera limodzi komanso nkutheka kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nayo Factory 265 Media tiyankhuleni pa 0884 274 153